Ini kan udah. Pas, ya. Ini jangan. Pas yang udah. Jangan ngomong deh. Lain itu. Ini karena sama. Diri adi. Pang ada yang ngajengin kéné pamungkas-pamungkas. Kan teknis margiang pamungkas kan apa biasa, biasa pang selalu tuh, nah, ada rauh Mas Budi kéné si A mereka nah. Adék-adék ngujang bobok adék-adék. Ah, tahu dia kakeknya manggil. Tahu dia kakeknya manggil adék-adék. Swastiastu. Apa nih, Jam? Udah nak jek dini ya, alih dini. Sadar berarti ya. Kenapa itu? Nika ané tumpang budu, sané ngelah perusahaan gajah nika napi uning? Nggih, nggih. Kan rencana kan. Ya, hari Rebo. Nggih. Tiang pipis siungan. Hari Rebo tiang pipis siungan. Cuman danané rauh saking anu, oké, saking pada, saking kocak, bener ya. I Putu kéné. Putu Kirana, orang nang ijo. Niki kuning niki wau. Lih niki. Serah, serah, nah, lagi tadi. Kau lagi ke sini. Ayo, sing kita no. Ih. Nenek cantik tuh kayak Abi. Oh. Ah, ini ida apa? Rauh. Ceritanya ke kemenakan. Apa? Pak. Bawa apa itu? Bawa apa itu? Sing tawang. Ini rekam lagi di tanggal kali. Tanggal 4 Februari 2024. Mau pasrahan umur siki-siki ragané. Lepas aja nih, lepas aja biar dia jalan. Lepas, ya. Lepas aja biar jalan. Ayo, ayo, boleh. Aku ngadep kunci. Hah? Duh, duh, duh. Anjing, gua HP nggak ya? Mayah, mayah kekirangan-kekirangan kelahiran iraga sesuai dengan hari kelahiran napi ja wénten, sebab iraga lahir niki janten sampun kirang, yén ten kirang ten lahir. Nggih, nah nika mawinan iraga niki dumateng dumadi ka jagaté. Nah, kekirangan nika mangkin bayuh, bayah. Bayah nganggén upakara sané kamargiang mangkin. Malih jebos, Ida Sringgih jagi mapuja, jagi muput upakara bebayuhan rahina mangkin. Jadi nanak sareng sami malih jebos kapicang bebayuhan-bebayuhan utawi panglukatan-panglukatan jangkep sané madaging ring upakara tampel bolong sesuai dengan hari kelahiran saptawarané, sesuai dengan panca wara kelahiran. Malih jebos wénten ritatkala Natal nika élingang hari napi lahir, panca warané napi, Umanis Paing Pon Wage Kliwon. Redité Soma Anggara Buda Wraspati Anggara Sukra. Nah, nika élingang. Nggih. Incep kayuné sareng sami. Ripek wénten. Nyait baju. Senyum dikit, Pak. Senyum dikit. Swastiastu. Ah, udah. Terus, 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 nih. Delod, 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 majang kajauh, delod, majang kajauh, marérég. Ah. Nénék, nénék, oyong, nénék, oyong, oyong, toko nénék kéné. Wéh, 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 nénék mulai gitu. Dek, dek, dek. Mangkin ulah kayuné kuat sahanani sekul kadep apa pecel kalau raga, sekali khusus tapi sané makta, sané santai, kita apa ulah kayuné. Rupa pak keturunan itu, rupa sané makta. Sama kosong, sira akeh. Nah, ini. Rupa kesan. Siap, dapat. Ada nanti, ada, ada. Iya, sampun, sampun, ada. Agak merunduk gedé, ya. Eh, malih bas tingkuen-tingkuen malih. Dék, Dék, oh, ci suba. Di, Di, bawa tasnya, Ibu. Ada ke mana-mana. Pang engkau, pang semut, ini kidong-kidong. Ah, pang slamet, rahayu, pang ada jemet. Jemet, magaé, pang ada jemet, masari, ya. Ah, ya, Eh, maaf. Iya, maaf. Itu perempuan. Cek, satu. Oh, Ida kantun ngangkon niki dados melinggih dumun. Malih bos niki nunas panglukatan pancawara lan saptawara. Jangkep mriki. Tes, satu, dua, tiga, tes. Kendang sangsara, pamolih wara-wara pancasila. Kirang ya. Kirang. Nggih. Ibu ini negak, bapak ini cucuk. Jadi ayaban. Mangkin ayab nika. Sang Yudhistira, Cokor Déwa. Titiang ngocah kadi wacanan Ida nunas sugra, Ida Sang Hyang Narada. Dening Sang Yudhistira Déwa. Né parum déwatané di swarga. Dadi ada wacanan Ida Betara Siwa. Bapa kautus. Ai, ka Mercapada. Lakar nyaksina yadnyané sawiréh. Morta ka swarga yadnyané mau tama ka sana. Pang sida ja nyén bapa nyaksina yadnyané déwa. Mangkin nganggén sira wista kalpika nuhun sira nunas pajayaan. Niki karwista, Kak. Nggih. Sampun, usan malebos pisan genahan kurangé sesuai nanu itu. Ini. Oke. Ibu. Nggih. Nggih. Sané sampun nganggén sira wista kalpika. Turun. Nih, set, set, set. Ada prasida di paoman, paulapan, buat seperti itu. Terus, terus, terus. Ganteng, ganteng. Oglong, oglong. Mangkin sedohan sarana pupusan genah ring ajeng soang-soang. Mangda bersih sananing sané wénten ring sor. Sampun. Mangkin durmangala ring weteng. Sahanane wénten oksigen sané kaon-kaon ring waduk mangda sal. Mala ring waduk. Mila paling duwene. Kita ring muka. Ring muka, kaya kita tatap. Ya, tatap. Mangda bersih. Tatap malih pisan pamuputang ring Siwa Déwata. Mangda masuk niki paican Ida Betara Siwa, pamuputné. Ada padudusan. Masuk ring Siwa Déwata. Salam. Lapisan, lapisan. Nangis ya. Mulai. Oke, jadi peraturan untuk pemuspan. Tatak siraja bakal ring cepok bulu, ring bokol pebolong itu. Nggih, mangkin tatak ring Pernikahan Ida sané wau, pernikahan Ida Prabu, anak-anak sami mangkin sampun ngamargiang bayuh Tampor Bolong. Napi sané kakirang-kirangan saking mangkin niki sampun Tampor Bolong, nah ring bulan Maret jagi rauh tanggal 24 nika hari Minggu, malih pisan Ida piteket, ngiring sareng-sareng madaftar nika. Wénten nomor HP Jero Mangku Wirya Laksana. Iya, dané nika. Nggih. Ring Mrajan Mangku Wirya Laksana. Dagang éséh né. Éséh, éséh. Gini tangannya, gini tangannya, gini tangannya. Mana tangannya? Ya, tangannya, tangannya. Woi. Tidak mau. Mau, mau, ambil dulu, ambil dulu. Ambil dulu. Nah, tuh, baik. Nah, ada dah, kasih dah. Bos, iya, Mas. Enak, Bos, ini band-band, Bos. Iya, nah. Apanya, Pi? Semua Pak D. Yang mau coba dulu. Ada anak cemburu. Swastiastu. Lagi lesu. Armini, aku Armini. Armini, apa nih? Apa nih, apa nih ada? Nah, apa nih, ada apa nih? Hah? Pak Deng nyorot nih. Nah, tambah anu. Itu ibarat pedagang.